êpul gru Đêga tuôm êran leh kơ lăn čar. Wang biêr lăn dap ngư kŭp hŏng klei đăo ênang. Ling kahan răng gang bi mguôp hŏng mnuih ƀuôn sang. Răng gang knŭk kna bi kyar lăn plei sang krŏng. Ênuk ênang, ênuk ênang, lăn ya bang čar Đêga ñu. Ênuk ênang, ênuk ênang, čar Đêga ñu. Snăn alum kkuh jih jang găp djuê êpul găp khăp iêng găp dŭm mơ̆ sang đŭng săp lôi đêm trăk niu dơ̆ng mơ̆ng ala čar Thái Lan đŭng nao tar ƀar rŏng lăn ala. Snăn găp djuê êpul ah, si ngă drei ƀuh hruê anei. Ƀuôn sang drei, yang ƀuôn drei anei, Đêga čư̆ čhiăng drei, Yuăn klin dôk ktư̆ mjuă. Yuăn klin dôk ngă jhat ƀai, Yuăn klin dôk bi răm bi rai, Yuăn klin dôk mă krư̆ đăl, dôk bi mdjiê djuê ana Đêga drei snăn ênguôt snăk. Snăn yơh si drei ƀuh, tơdah drei đuĕ hlăm ala čar Kur, drei ƀuh si ngă, snăn knŭk kna Yuăn klin, pôlis Yuăn klin, tui nao iêp, nao iêu, nao mă wĭt tinăn. Kyua ya ngă, čiăng ngă jhat găp djuê êpul ah, čiăng bi mdjiê, čiăng bi răm, čiăng bi rai djuê ana Đêga msĕ snăn. Tơdah ih msĕ si đuĕ ti ala čar Thái Lan, si drei ƀuh, drei ƀuh leh, mlan ti tlŭn leh êgao, hruê 17 mlan 3, thŭn 2024, si ngă, anăn jing Trung tướng Rahlan Lâm, Giám đốc Công an tỉnh Gia Lai, hriê iêu, mplư, brei wĭt ti Việt Nam. Ih ƀuh yơh, leh wĭt si ngă, drei thâo, ñu pia leh drei wĭt hlăm kiê kngan Cộng sản Việt Nam. Si ngă, tui si ñu čiăng ngă yơh. Ñu duah mnêč yơh. Ñu srăng bi rai yơh, amâo mâo msĕ si anôk êlŏ knang ôh. Tinei, jing ih mâo aduôn aê. Ih ƀuh leh, tơdah ya klei truh kơ ih, msĕ si aduôn aê ñu gang. Tơdah Thái mă krư̆ ih, ñu krư̆ ih, jing aduôn aê nao čuă, leh aduôn aê iêu wĭt ih, pŏk wĭt ih, tui prăk kơ ih 50.000 baht, jing 1.500 đô la. Msĕ snăn, brei ih kbiă tač. Ih ƀuh yơh. Bơ leh ih wĭt ti Việt Nam, si ngă, ih amâo mâo anôk lŏ knang ôh. Sa êlan knŏng klei huĭ hyưt, knŏng klei djiê yơh dôk hŏng ih. Msĕ snăn. Drei ƀuh huĭ snăk. Snăn yơh, jih jang klei anăn si ngă, ya klei ñu čiăng hriê iêu drei. Ñu hriê mplư drei, brei drei wĭt. Leh anăn ñu srăng bi rai. Msĕ snăn. Ƀiădah dah ih amâo wĭt, ih amâo mâo sang, ñu srăng brei sang kơ ih. Ih amâo mâo đang phê, ñu srăng brei đang phê kơ ih. Ih amâo mâo êdeh đĭ, ñu srăng brei êdeh đĭ kơ ih, ñu lač. Êdeh phŭt phŭt ih ƀuh yơh. Snăn anăn jing klei blŭ luar gơ̆, amâo mâo sĭt ôh, ti anôk lăn ñu mă nao brei kơ ih. Lăn jih kơ Yuăn ñu leh, ñu amâo dưi blei ôh, ñu luar gơ̆. Ƀuh yơh, ñu mplư čiăng kơ ih wĭt. Ñu mplư čiăng bi mâo krư̆ ih msĕ snăn. Snăn drei ƀuh huĭ hyưt snăk. Snăn yơh, kơ gŏ tinăn si ngă drei ƀuh. Snăn ih kâo. Drei ƀuh. Thŭn 2019, jing mlan 3, ñu tlĕ mă. Anăn jing nhà báo độc lập, trường duy nhất. Ñu pia bắt cóc xuyên quốc gia, djŏ mơh. Snăn leh ñu bắt cóc. UN ñu lên tiếng, UN akâo brei ñu ba wĭt mnuih UN. Si ngă, amâo thâo ôh ñu lač, amâo tuôm tlĕ mă. Ih ƀuh yơh. Snăn lŏ tal dua dơ̆ng thŭn dih, hruê 14 mlan 4 thŭn 2023. Ñu lŏ tlĕ mă dơ̆ng, bắt cóc xuyên quốc gia, hlei pô, anăn jing Thái Văn Đường, mnuih Mông. Snăn yơh, ñu mă mnuih Mông anei, si ngă. Tlĕ mă gơ̆ dơ̆ng, ba wĭt ti ala čar Việt Nam. 800 cây số dơ̆ng mơ̆ng anôk gơ̆ dôk hlŏng truh ti ƀuôn sang gơ̆ pô. Ih ƀuh yơh, snăn sa hruê êbat, ih tin mơh hĕ, anăn jing ñu mdiăng gơ̆ hŏng êdeh phiơr, ba wĭt ti ƀuôn sang gơ̆, ih ƀuh yơh. Snăn ñu lač xâm nhập bất hợp pháp, xâm nhập quốc gia Việt Nam bất hợp pháp, ih ƀuh yơh. Snăn yơh drei ƀuh dŏ ñu bắt cóc, anăn drei ƀuh cực kỳ nguy hiểm. Mrâo anei, êbeh năng yơh ñu čiăng bắt cóc sa čô djuê ana Đêga drei. Anăn jing diih kâo drei thâo leh, hlei pô jing đồng sáng lập viên, người thượng đứng lên vì công lý, hlei pô. Anăn jing drei thâo leh, kâo amâo lŏ lač ôh. Ñu čiăng tlĕ mă mtam, ƀiădah jih dua čô dih ñu tlĕ mă leh. Snăn yơh, hruê anei, jing ñu amâo lŏ dưi găl ôh kơ klei tlĕ mă. Snăn yơh, ñu mă ti anăp mta tăm, leh anăn ñu dưm kơ klei soh jing dôk hlăm čar ñu êgao hruê mlam, msĕ snăn. Snăn yơh, si ngă. Snăn knhal tuč, ñu lač dôk hlăm čar ñu êgao hruê mlam, snăn ñu mă yơh. Hră mơar jing nao đuĕ čar arăng leh, ƀiădah ka nao ôh. Snăn diih kâo drei bi mĭn dŏ anăn amâo djŏ hjăn mnuih anăn ôh, dôk lu mnuih snăn. Ƀiădah ya ñu mă mă. Anăn yơh hdră jing mơ̆ng Yuăn klin brei pôlis Thái Lan mă. Msĕ snăn. Snăn yơh drei ƀuh sa klei huĭ hyưt hnĭng ênguôt kơ djuê ana drei. Snăn yơh đồng sáng lập viên anei, diih kâo drei thâo leh. Ñu srăng čiăng ba wĭt tăm yơh, ƀiădah bốn dân biểu Hoa Kỳ lač kơ knŭk kna Thái Lan, tuyệt đối ih amâo dưi ba wĭt mnuih anei ôh. Mnuih anei jing mnuih ñu pia đấu tranh ôn hòa, đấu tranh nhân quyền, mnuih anei jing hŏng klei kpă ênô. Ih amâo dưi ba wĭt. Snăn yơh, diih kâo drei kăp dlăng ti anăp anei. Si ngă, Yuăn klin ñu dưi ba wĭt mơh hĕ? Hlei pô ñu lŏ hmư̆? Tơl Amêrik lač kơ ñu msĕ snăn. Hlei pô ñu lŏ hmư̆? Snăn ih kâo drei kăp dlăng. Ñu lŏ ăt dưi ba wĭt mơh hĕ, amâodah ñu hmư̆ klei Amêrik? Ñu dưi gao asăp kbŭt čar gŭm mơh hĕ, amâodah ñu hmư̆ asăp kbŭt čar gŭm? Snăn drei kăp dlăng. Snăn yơh, mlan ti tluôn, thŭn ti tluôn, drei ƀuh dŏ leh êgao si ngă, diih kâo drei dlăng. Si ngă ih ƀuh, snăn drei ƀuh jih jang klei anăn. Yuăn klin kơ klei jhat ƀai ñu, si ngă, snăn yơh, ñu jing čhĭ anak Đêga čư̆ čhiăng drei kơ Arăp Siut. Ih ƀuh yơh, snăn yơh kơ klei čhĭ mnuih anei, gưl ênuk mtao Mi, anăn jing Tổng thống Abraham Lincoln, năm 1842, arăng xóa sổ leh, amâo brei lŏ čhĭ mnuih ôh. Mnuih anei lĕ dơ̆ng mơ̆ng châu Phi, Nam Phi ba čhĭ kơ châu Mỹ Latin. Dlăng jơ̆ng, dlăng kngan, dlăng tluôn, dlăng êgei mbah, leh anăn blei. Ih ƀuh yơh. Leh arăng brei dưm hlăm đồn điền rượu nho arăng, cao su arăng, cà phê arăng, digơ̆ kiă ƀơi anăn yơh. Ƀiădah arăng kăn yua tui si Yuăn yua anak Đêga čư̆ čhiăng drei ti Arăp Siut čăm djiê leh. Êngoh duam arăng nao mdrao. Leh hlao wĭt lŏ mă bruă. Anăn arăng pia hlŭn. Leh anăn arăng mjing kơ ayŏng adei, kơ amai adei, kơ djuê ana arăng. Ih ƀuh yơh, arăng amâo duah ăl ôh. Ƀiădah jih klei anăn, si ngă Abraham Lincoln đã chấm dứt vào năm 1842, amâo dưi lŏ čhĭ mnia mnuih, amâo dưi lŏ mjing kơ hlŭn ôh, giải phóng nô lệ ñu pia. Leh anăn hiệu lực 1843, snăn arăng chấm dứt leh. Hruê anei Yuăn klin Việt Nam, snăn lŏ tái diễn dưới vỏ bọc xuất khẩu lao động, chị Adai Siu Xuân, snăn đồng sáng lập viên Người Thượng đứng lên vì công lý anei, jing tui duah kơ bruă anei. Hưn mdah hŏng Kam Sa, čih bản báo cáo leh brei cuốn băng kơ Kam Sa, snăn yơh Yuăn klin rŭng răng snăk. Ih ƀuh yơh, Yuăn klin rŭng răng. Yuăn klin huĭ hyưt, Yuăn klin čŏk hia, msĕ snăn. Ya ngă, jih jang klei anăn ñu lŏ, anăn ñu rŭng răng. Si ngă lŏ, anăn jing ñu sa boh čar čhĭ mnuih, tlĕ mnuih. Ih ƀuh yơh, snăn yơh cộng đồng quốc tế thâo, ngân hàng thế giới, arăng chấm dứt ngoại giao hŏng ñu, arăng brei prăk mah viện trợ không hoàn lại, arăng amâo lŏ brei ôh, ngân hàng thế giới, dơ̆ng mơ̆ng Liên Âu, brei kơ knŭk kna Yuăn klin msĕ snăn. Snăn yơh, jih jang klei anăn, drei ƀuh si ngă. Yuăn anei, drei ƀuh klei jhat, klei ƀai ñu, klei msĕ si ñu ngă tui si ñu čiăng. Ñu ngă amâo mâo lŏ dlăng kơ anak Đêga čư̆ čhiăng jing mnuih ôh. Ñu dlăng jing msĕ si hlô mnơ̆ng, msĕ si ŭn mnŭ, msĕ si êmô kbao yơh. Čiăng čuh ƀơ̆ng, aguah ƀơ̆ng, čiăng ƀơ̆ng tlam ƀơ̆ng, čiăng bi mdjiê, bi mdjiê. Ih ƀuh yơh. Snăn yơh, jih klei anăn si ngă. Ñu ngă msĕ si snăn. Ñu mâo klei bhiăn hĕ, anak mnuih Đêga drei ñu amâo mâo ôh, snăn yơh. Snăn jing drei ƀuh ala čar rŏng lăn arăng thâo kơ klei jhat ƀai ñu. Arăng ƀuh kơ klei ñu ngă msĕ snăn. Snăn si ngă arăng ngă. Arăng jưh mdei klei blei mnia hŏng ñu, êrô êbat hŏng ñu, brei prăk mah kơ ñu, brei ai mung mang, 1 tỷ đô, 2 tỷ đô. Snăn yơh, mlan ti tluôn leh êgao, drei ƀuh. Arăng mă khua êmua diñu kyua kơ klei sut ngăn. Mă dlưh drei ƀuh êlâo hĭn jing hlei pô, anăn jing Nguyễn Xuân Phúc. Leh mdlưh Võ Văn Thưởng, ih ƀuh yơh, chủ tịch nước, snăn jih jang arăng mdlưh jih, diñu hlŏng truh kơ msĕ si drei ƀuh, anăn jing nê Trương Thị Mai, Chủ tịch Quốc hội, leh anăn truh kơ văn phòng dŏ ñu pia Trung ương Đảng. Ih ƀuh yơh, arăng mdlưh jih, snăn prăk mah amâo mâo pô lŏ nhận ôh. Snăn yơh, jing 2 tỷ đô, arăng amâo mâo thâo bĭt anôk brei ôh. Snăn yơh, jih jang klei jhat ƀai knŭk kna Cộng sản Việt Nam, ñu dôk msĕ si drei ƀuh klei ngă ñu, klei jhat, klei ƀai ñu, jing ñu bi rai klei hdĭp diñu pô. Jing jih jang klei anăn, jing prăk mah kbŭt čar hgŭm ala čar rŏng lăn arăng đóng băng jih, ñu amâo mâo êlan msĕ si lŏ brei kơ ñu ôh, kyua amâo thâo bĭt khua êmua diñu. Msĕ snăn, khua êmua diñu jih thanh trừng lẫn nhau, jih đưa vào lò, snăn yơh, knhal tuč diñu lô, msĕ snăn. Snăn yơh, tơdah jih jang klei anăn, drei ƀuh, msĕ si kơ djuê ana Đêga drei sa čô mnuih jưh đăp ti ala čar Thái Lan, ñu srăng ngă msĕ snăn, ñu ngă tui si ñu čiăng. Ñu krư̆, ñu kđăl, ñu čăm, ñu biêng, lu leh, hruê anei ñu lŏ tlĕ hriê mă ti ala čar Thái Lan, ñu brei Thái Lan mă ba wĭt, knhal tuč ñu amâo srăng dưi ôh jih jang klei anăn. Kyua ya ngă, snăn yơh, tơdah ñu ba wĭt, amâo mâo mdê hŏng klei mrâo anei ôh, snăn yơh arăng srăng đóng băng tài sản diñu, arăng srăng cấm vận ñu, si ñu srăng jing lăn čar Việt Nam, drei kăp dlăng, msĕ snăn. Snăn yơh jih jang klei anăn ñu amâo srăng dưi hŏng aduôn aê, ñu amâo srăng dưi hŏng kbŭt čar hgŭm ôh, drei thâo êlâo leh dŏ anăn msĕ snăn, ñu amâo srăng dưi mbĭt hŏng Amêrik ôh, snăn yơh, klei jhat, klei ƀai ñu, ñu srăng dlưh rai, msĕ snăn. Snăn tinei mmông jih leh, êlâo mjưh mdei kâo bi mni lač jăk lu, kăp đĭng hmư̆ sang đŭng săp blŭ Êđê Mđăk News, dơ̆ng mơ̆ng ala čar Thái Lan êdei lŏ sŭ dơ̆ng lač jăk lu. Pul krŭ Đêga tuôm êran leh kơ lăn čar, wang biêng lăn dap kngư kŭp hŏng klei đăo ênang. Ling kahan răng gang bi mguôp hŏng mnuih ƀuôn sang, răng gang knŭk kna bi kyar hlăm klei săm trŏ. Ênuk ênang, ênuk ênang, lăn yang bang čar Đêga.